Хьахаде ахь аьлла, элчано аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, хьахаде ахь, дагадаккха ахь. Баккъал хьахоро, дагадаккхаро ийман дилла болчу нахе пайда оьцу аьлла. Цунах а вай хьахадар ду-кх, дагадоккхур ду-кх вайшна декъала хилча болу некъ. ХӀун дича декъала хила, Дала хӀун боху цу хьокъехь? Сийлахь Къуръан чохь Дала боху, астаӀизу биллахӀ: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. Дала Къуръан чохь ийман диллина болу нах декъала шаьш хила болу, уьш билгал боху. Ийман диллиний аьлча, массо а Дала мукъалахь ийман диллина ду вай. Дела цхьаъ ван вай, элча бакъ ван вай. Цул тӀаьхьа тӀедогӀуш долу хьал, бусалбанал. АллахӀ Дала, Цуьнан сийлахь волу элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, де мел аьлла хила долу хӀума деш долуш, цу шимма ма де аьлла долчу хӀуманах духадевлла а долуш вай делахь, кхоччуш ийман диллина а ца Ӏаш, бусалба нах ду вай. Амма ийман диллинчул тӀаьхьа, оцу Дала, элчано, Делера салам-маршалла хуьлда, де бохучун тӀехь вай децахь, вайн томехь дерг деш, томехь доцург ца деш вай делахь, цу шимма ма де аьллачунах вай духадолуш децахь, кхоччуш бусалба нах хуьлу вай, оцу балхах гена хила вай, Дала лардойла цу балхах. Цунах хӀун дича тарлур вара теша, цу ийман диллина болу, декъала хила болчу нахах аьлла хаа лууш волчу стагана, церан харш чу хӀуттур ма вара со, декъала хила некъ лохур ма бара ас аьлла хеташ волчунна Дала хьал билгалдаьккхина вайн Къуръан чохь: «قد أفلح المؤمنون», боху. Декъала хила-кх, боху Дала, ийман диллина болу нах. Муьлш бу уьш? Хьан багара бакъ Дала уьш? «الذين هم في صلاتهم خاشعون». Шаьш ламаз дечу хенан чохь, Далла дуьхьал хӀоьттина, АллахӀ Делаца къамеле шаьш бевллачу хенахь, Делах кхерар шайн кийрахь долуш, Дела дагара дӀа ца волуш, Дела хьахаварца, Деле хьаставаларца, Делах кхерар шайца долуш болу нах бу уьш боху. ХӀора-м ойла е вай. Вай Далла дуьхьал къилбехь дӀахӀуьттича, ойла хӀун хилла вай коьрта чохь? Вай мичахь хӀуьттина ду теша? Хьанна дуьхьал хӀуьттина ду вай? Кийрахь хӀун хилла вай? Дахар, дара, белхаш, вахар, вар, дан дезарг, дӀаяла езарг, хьаэца езарг? ШайтӀано хӀун дина вай коьрта чохь? Я Делах кхера а велла, даг чохь хӀун хилла вай? ХӀора-м ойланаш хуур ду, оцу Дала бийцина болу декъала болчу ийман диллинчу нахана юкъа догӀий теша вай аьлла. «والذين هم عن اللغو معرضون», боху Дала. Харц къамелах, шена чохь маьӀна доцуш, шех пайда хьан ца болуш, десса хӀуманашах, эрна дечу къамелах бух буьйлуш хила болу нах бу уьш. И къамелаш ца деш, харцдерг ца дуьйцуш, гӀийбат ца деш, шайн мотт ларбеш, Делах кхоьруш болу нах бу уьш. ХӀора-м ойла е вай, дуьйцу вай харцдерг маттехь къамел дечу хенахь? ГӀийбат дой вай нахах лаьцна, эладита дой вай? Десса къамелаш дой вай, туьйранаш дийций вай, эладитанах? ТӀаккха ойла е вай, Деллахь, вогӀу теша со оцу Дала хьахийна болчу ийман диллина болчу, декъала болчу тобанах хилий теша со аьлла. ТӀаккха Дала боху: «والذين هم للزكاة فاعلون». Иштта ийман диллина декъала хила болу нах бу уьш, шена тӀедиллина долу ферз закат нахе дӀакхачош берш аьлла. Ма дукха таро йолчу хьоладай бу вай. Ма дукха шена тӀехь закат долуш болу нах бу вай, и закат аьттехьа дӀа ца луш. Шен хьекъалца, шен говзаллица шена и даьхни кердийна метташ. Хьарам Къам кара цу даиллехь и ахча, кхаа доцуш къематдийнахьа ламнаш санна гечдолуш хир бу и нах, ахь тахана лачкъийна даьккхина хьарам даьхни, Дала хьан кийрахь кхиа даза, ахь банке охьадиллина ахча хьо проценташ тӀе ма еттаяларе кхиа да хьовш. И къематде даллалц кхиийча, лаьмнаш санна даккхий геч хила цу нехан. Маликаш тӀе шад ет царна, маьхьшар ара дӀалоьхкуш. Лам меттах баккхалур буй вай тахана? Баккхалур бац. Цу дийнахь и ши ге меттах даккхалур дац цуьнга. Хьанал кеддена и делахь, цу тӀера закат цо дӀа ца лахь, Дала тӀедиллина долу закат дӀалуш и ца хилахь, и бух дуьсуш долу даьхни бехло цунна. ТӀера закат дӀа ма деллехь, бухара долу даьхни цунна цӀа а лой, беркат хилий Дала деба до цунна иза. И дала ма-деззара шен хӀорамма тӀера закат дӀалуш делахьара, сагӀа доьхуш, къебеш кӀезиг хир бара вай. «والذين هم لفروجهم حافظون», боху. Шайн Ӏаврат бехка меттиг. Зина дарах ларбелла хила болу нах бу уьш. Декъала хила болу, ийман дилла болу нах, зина дарах ларбелла хила болу нах бу уьш. ХӀораммо ойла йойла, ша 15-ра ваьллачарна зина дар тӀехь мел елла ша? ХӀунда зина деш мел елла ша, ойла йойла цо. ТӀаккха хуур ду цунна ша оцу декъала болчу нехан тобанна юкъа вогӀу, ца вогӀу. Стагана хуийла, ша тахана зина дича, кхана шена и зина хьахийта хиларца. Ахь нехан йоӀана, нехан зудчунна, нехан нанна, нехан йишина зина дӀадича, хуийла хьуна, хьан доьзалх я хьан доьзалан доьзалх и хьахург хилар. «من زنى يزنى به», аьлла пайхамара, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, зина дӀадинчунна зина хьахийр долуш ду аьлла. Шен доьзалх, шен доьзалан доьзалх ма хьакхалойла-кх иза аьлла хетачу зина даха вухаволийла иза. Цхьана нехан зудчуьнца цо зина дахь, и стаг къинтӀера ца ваьккхича, стеган долахь ю иза, и къинтӀера ца ваьккхича, кхана къематде ялсамани яц цу стагана. Ойла йойла цо. Муха воккхур ву цо стаг къинтӀера, дохко вела иза. Дина ма делара ша, эли цо. И стаг къинтӀера ваккха, нехан сийна тӀе кхевдира хьо, муха воккхур ву, хӀун эр ду ахь цуьнга? Хьенех, ас хьан зудчуьнца зина дина эр ду ахь? Милла волчу ойла йойла цу тӀехь. Нехан нана елахь, хьайн ненаца и болх беш хьо муха дезар дара? Хьайн йишица и болх беш хьо муха дезар дара? Хьайн йоӀаца и болх беш хьо муха дезар дара? Оцу хӀуманна ойла еш волу стаго зина дар дац цкъа а. Пайхамарна, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, тӀевеара боху цхьа стаг. ХӀай Делан элча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, милла долу хьан дар дара ахь бохуш дерг? И цхьа зина дар бакъо лохьа шена аьлла. Зина дар чӀогӀа дезаш ву ша аьлла. Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда, човха ца вина иза, эхь ца вина цо иза, дов ца дина цо цунна. Кхетачу маттаца кхетийна цо иза. Хьенех, аьлла цо, хьуна дезар дара и зина хьайн ненаца дича? Дезар децара шена. Хьуна дезар дара и зина хьайн йоӀаца дича? Дезар децара шена. Хьайн йишица дича дезар дара аьлла? Децара шена. Хьайн зудчуьнца дича дезар дара аьлла? Децара шена. Нахана а ца деза хьуна. Хьайна ца дезаш нахана а ма дезалахь аьлла. Делан элча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, ша кху чу вогӀучу хенахь зина дарал дукха дезаш хӀума ма децара шена. Амма хӀинца хьо волчу дӀавоьдуш, зинал чӀогӀа ца дезаш цхьа хӀума ма дац шена аьлла. Ойла елахь, шен доьзалх и ца кхетийта. ТӀаккха хуур ду-кх стагана, ша зинах гена волуш велахь, окху тобанна юкъа вогӀу ца вогӀу ша аьлла, тӀаккха билгало хир ю-кх цунна. ТӀаккха Дала боху: «إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين». ТӀаккха шен хӀусамненаца марзо эцарме, я хьалха заман чохь лай хилла, оцу лайшца марзо эца ма гош. Шен хӀусамненаций, лайций бен марзо эцуш воцуш, шен бехке меттиг зина дарах ларлуш болу нах аьлла цигахь. Тахана вай лай боцуш бу, делахь а цхьаболу ваххабистий, Дала неӀалт тӀедаьхна тобанаша, тахана цхьацца меттигашкахь тӀемаш бан я, уьш шен лай бу бохуш цхьа хӀуманаш леладо, Дала ца магийнарг магадеш, Дала фу дойла церан. ТӀаккха оцунна Дала шен Ӏазап хӀунда тохур ду? Дохкобийлар гуш дер ду царна, эхь хир ду делахь а. Цунах хӀора стага ларлойла-кх. Ша кху декъалхойн тобанах хилархьама а, шен доьзална а, шен доьзалан доьзалан тӀаьхьенна а зина долу хӀума ца хьакхаделлархьама. ТӀаккха Дала боху: «فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون». Шен хӀусамненца я шен лай йолчунца, царел тӀех а даьккхина, хьарам болчу царница зина дина юкъаметтиг лелаяхь, «فأولئك», и нах, «هم العادون», Дала тоьхначу дозанал тӀех буьйлуш болу нах бу уьш, боху Дала. ТӀаккха хьабахкаш, кхидӀа хьадалош Дала боху, и декъала хила болу, ийман дина болчу нехан куьцаш хьадахкош боху Дала боху, أستعيذ بالله: «والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون». И нах бу уьш, шайга тешаме а бина, дӀаделла долчу хӀуманна тӀехь, шаьш тешаме а бина, шайга аьлла долчу хӀуманна тӀехь, я шаьш йина йолчу чӀагӀонна тӀехь ларлуш болу нах бу уьш. Хьенех, яра хьо тешаме а вина, соьга дӀаелла хьуна хӀара хӀума, ларъелахь аьлла, дӀаелла йолу хӀума гал ца ялийча, ларйина дӀалуш болу нах бу уьш. Хьенех, яра ас хьоьга бен дина къамел дац хьуна, кхечуьнга ма делахь, цхьаьнга дӀаса ма далийтахь аьлла, оцу шен багахь, кийрахь и дӀа ца олуш, лардина хила волу стаг. Ша цхьана хӀуманна тӀехь, хьенех, хӀара дийр ду хьуна, яра ас сайн тӀе лоцу хьуна, яра ас кхочушдийр ду хьуна аьлла, цхьа чӀагӀо йинехь, и чӀагӀо кхочушйойла цо боху, нагахь санна оцу декъалаллачу тобанашах хила лууш велахь. И чӀагӀонаш, тешамийн шен дӀаделла хӀума лардеш и велахь. Оцу юкъа догӀу шуна тешаман юкъа аьлча, хьоьга цхьана стага декхар ахча хӀума ло, бахам ло, я хьох теша керла машен ло, вукху ваха ва. Айхьа цунна и духа муха деза, хьаьжча хуур ду хьуна, хьо кху тобанна юкъа вогӀу ца вогӀу. Нехан декхар дӀа а ца луш, хӀусамаш еш, зударий а кхуьйлуш, велларг дӀа а вулуш, бахамаш беш цунах, комаьршийн хьол да а хуьлуш, и декхар хьан дехаш верг халча а хӀоттош, ойла елла-кх цо, оцу тобанна юкъа вогӀу ша я ца вогӀу. عرضها السماوات والأرض. Шоралла барам мел бу аьлча, стигланийн, латтанийн шораллех шорйина Дала дӀахӀоттийна ялсаманеш ю уьш. Хьанна кечйина Дала уьш? أعدت للمتقين, кечйина ю-кх уьш АллахӀ Делах кхоьруш болчу нахана. АллахӀ Делах кхоьруш ву хьуна, элчано а, Делан салам хуьлда, АллахӀ Дала ма де аьлла долчунна вуха а волуш, цу шинна де аьллачунна тӀаьхьа вуш волу стаг ву-кх Делах кхоьруш волу стаг. ТӀаккха церан куьцаш юха а хьадала доккху Дала. Дела гечдаре, оцу ялсаманега сиха йолуш болчу нехан куц. الذين ينفقون боху, АллахӀ Делан дуьхьа сагӀина дӀалуш болу нах бу уьш боху, Дала шайна кердаийтина долчу хьанал долчу ризкъанах, في السراء والضراء, ша халонгахь велахь, шега аьтто кӀезиг болуш, шега аьтто дукха болуш ша паргӀатонга велахь, кӀезиг дара аьлла ца Ӏаш, хьайга 10 туьма делахь, туьма сагӀина лохьа. Хьан аса Дала сов доккхур ду хьуна, туьма ахь дӀаделча, 10 туьма делча сагӀа долуш, даггара даларе терра, хьан ниятиг хьаьжжина, АллахӀ Дала 700-га сов доккхур долуш хьан аса. Хьайга дуккха а делахь, алсам ло ахь, ахь дӀаделларг кхана долуш къематдийнахь карор ду хьуна. Вай ма-аллара, банки чохь Дала хьан кхиош долу проценташ тӀе ма-кхеттара, АллахӀ Дала кхана долуш къематдийнахь кхиор ду хьан аса. Дала кхиоре барам ма чотта АллахӀ Дала шена ма хууш долуш. И къематде хьан вуьттича, и боху хьан байча, дӀаделла долу и хьанал ризкъанах сов даьлларг хьагича, хӀай везан Дела, оккхул ас делла ма дац, хӀара мичара ду аьлча, ахь дуьнен чохь дӀаделча, ша кху меттигехь хьуна лардира ас, кхиъдира ша хьуна, тахана хьуна диканца бекхам ду-кх аьлла. والكاظمين الغيظ боху, шайн оьгӀазалла дӀайохуш болу нах. Масех оьгӀазе доьлху вай. Масех лаччу гӀерта вай, ма куралла, сонталла яьлла вайга. Вайга олу со а цу юкъехь ву шуна. ШайтӀа уллехь лелаш ду, шиъ цхьаьнакхетар вац, оццул юкъехь шайтӀа хилла ма аьлла, пайхамар хьадисо, Делан салам-маршалла хуьлда цунна. Цундела и шайтӀа юкъе гӀерташ, цу юкъе питана тос, зирх тос, цу галбоху адам. Вай тӀаккха сиха оьгӀаз доьлху, и оьгӀазалла дӀа а ца йоккху вай, шераш дӀайоьду вай оьгӀазалла, нах дехаре а эгӀийтуш. ТӀаккха цхьа а ял ца хилча, и даьллачу хенахь, вела со къинтӀера олу, оццул нах дехаре а гор хӀиттина. والعافين عن الناس боху, нахана гечдеш болу нах. Шена хилла болчу бохаман, шена хилла йолчу вон санна, Делан тӀехь къинтӀера болуш болу нах. والله يحب المحسنين, дика деш болу нах дукха безаш ву-кх АллахӀ Дела. Масална хьадала до вай, Турпал-Ӏела, Дела реза хуьлийла цунна, шен лай йолчунна оьгӀазвахна цуьнгара даьллачу хӀуманна оьгӀазвахна тӀекхайкхина цо иза. Шена шен эла довтарх кхераелларш цо, Дала шена беллачу кхетамца шена дагахь хууш аятах хӀара аят дӀадийшира боху: «والكاظمين الغيظ». Шайн оьгӀазалла Делан дуьхьа дӀайохуш болу нах аьлла, цу багара даларца, Турпал-Ӏела, Дела реза хуьлийла цунна, Дала бохуш долчун сихо елаш бохуш долчу хӀуманна, ялсамане сихо е бохуш долчу хӀуманна сихо яр иштта дара цу нехан. Ца элира Турпал-Ӏелас хьенех шен дехаре валлалц, я ахь яр даллалц, я кхидерг хиллалц ца элира цо. Цунна багара аят чекхдаьлла далале, жоп делира цо цунна: «كظمت غيظي», сайн оьгӀазалла Делан дуьхьа дӀаяьккхи ас хьуна яхана йолу. ТӀаккха тӀехӀуьттура цо важа аят: «والعافين عن الناس», нахана гечдеш берш аьлла. И аларца Турпал-Ӏелас тӀехӀуьттура важа аят: «عفوت عنك», АллахӀ Делан дуьхьа хьуна гечди ша аьлла. Важа кхозлагӀа тӀаьхьа тӀедогӀуш долу аят тӀехӀуьттура цу йоӀа, цу лай йолчу: «والله يحب المحسنين». Дика хӀума деш верг Далла дукха веза хьуна аьлла. Цунна жоп делира цо: «خليتك السبيل», хьо лай елча маша яьккхи ша АллахӀ Делан дуьхьа аьлла. Дар дарий вай и хӀума? И сихо йийр ярий вай? Декхаре хӀума шайх доза ма-деззане хьовсалаш, шаьш нах хене муха баха, шаьш цаьрга декхар хьан муха деха, шаьш церан неӀарш муха лела, шаьш процент йоккхучу хенахь ладогӀалаш цу хӀуманна тӀехь. Шаьш машен дӀа а уьттуш, дегӀа тӀехь харцо юьйцучу хенахь ойла елаш. Ца догӀу охьадилла бохуш нах хьийзочу хенахь ойла елаш. ТӀаккха хуур ду вайна, оцу Делан ялсаманега сихо еш ду дац. ТӀаккха Дала боху: «والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله». И Делан къинхетаме, гечдаре а, ялсаманега сихо еш болу нах муха бу хьуна аьлча, церан куч даладо цо. Шайгара цхьа доккха къа даьлча, я кегий къинош шаьш дича, иман доккха-м дацара аьлла ца Ӏаш, я кхана тоба дийр дара ас, Рамзан бутт тӀе ма кхаьччи дар дара ас, я хьенех дина день рождения хилча, важа дӀахилча, балха дӀахӀуьттича, цхьаннена шен цӀа везачу бохуш дӀа а ца тетташ, шайгара Дала ма-деллехь, и даьллий а хиъна, дохковала гуча а даьккхина, АллахӀ Деле хьаста а ваьлла, Деле гечдар а дехна, Деле воьрзуш волу стаг ву и боху. АллахӀ Деле гечдар доьху цара боху. «فاستغفروا لذنوبهم», цара Деле дехча, хӀай везан Дела, тхан къинош гечдехьа, дагара цара Деле дехча, тӀаккха Дала боху, хаттар до вайга: «ومن يغفر الذنوب إلا الله». Мила ву тӀаккха шуна оцу къинош гечдан, АллахӀ Дала ца гечдеш мила ву шуна тӀаккха? ТӀаккха хьаьнга хьоьжуш ду вай? Тоба ца деш, дохко ца долуш, нехан хьакъ дӀа ца луш, дина долу хӀуманаш дӀа ца дерзош, хьаьнга хьоьжу вай? Гечдинарг АллахӀ Дела бен ца хилча, нехан хьакъ дӀа ца деш, Дала гечдерг ца хилча, нах къинтӀера ца беш вайна Дала гечдерг ца хилча, хьаьнга хьоьжу вай, хьаьнга ладоьгӀуш ду вай? Шайга баха аьлла ма маталаш. Дала ма вай дика деш ду шуна. ХӀора дийнахь дешнахь диъ и бала хьабехбеш ву нах дукха болу дела боху шуна. Ишттех Дала стаг велахь самаволийла иза. Ӏумарс ма-аллара, Дела реза хуьлийла цунна: «حاسبوا أنفسكم». Шайн дегӀмаш хьисаб делаш тахана дуьнен чохь. Динарг дика, дукха муьлха ду теш алий. «وزنوا أعمالكم». Шайн Ӏамалш озош терзан тӀехь, «قبل أن توزنوا», кхана долу къемат де хьа а деана, мизан терзан йилла оьзучул тӀаьхьа тӀаьхьа хир ду хьуна юха меттиг боцуш. ТӀаккха Дала дохко а ваьлла, шега тоба дина волчу стагана, шега вирзина волчу стагана гечдо АллахӀ Дала. Гечдаре къинхетам Дела ша волун дела. Делахь шарт ду-кх цига хӀоттош Дала, услови ю-кх цигахь. ХӀун дича гечдийр ду ала вайна? ХӀун дича тоба къобалдийр ду Дала вайна аьлча: «ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون». И шаьш лелийна долу хьарам долу хӀума, ца мегаш долу хӀума, гӀалат долу хӀума, Дела реза воцуш долу хӀума, шайн кхетам чохь болуш, шайн лаамехь болуш, юханехь и дийр доцуш. Оцу цара еш йолу чӀагӀо ю-кх. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم. Цу нахана Дала бийр болу бекхам тӀаккха хӀун бу? Делера гечдар ду царна. وجنات, ялсаман баьшнаш ю цигахь. تجري من تحتها الأنهار, шена чохь охьаоьхуш, диъ тайпана татолаш долуш. خالدين فيها, Дала цкъа а цу чуьра арабовлуьйтур боцуш, даиман дӀахедар доцуш долу ниӀматехь хир болуш. ونعم أجر العاملين. Ма дика, ма беркате ял хилла-кх, бекхам хилла-кх дика Ӏамал йина болчу нахана. Веза сийлахь волчу Дала Шен боккхачу къинхетамца, Дала пайхамарна, Делан салам-маршалла хуьлда цунна, аьлла долу хьаха диахь дагадаккха ахь, хьахоро дагадаккхаро ийман диллича наха пайда оьцу аьлча, вай тахана хьахдича, дагадеккхича, оцу хӀуманах кхета а кхетта, ойла а йина, цунах пайда эцна долчарах дойла вай. Самадовлийла вай, вовшахтӀехь самадохийла вай. ВовшахтӀехь дика дерг де, вон дерг ма де алар тӀехь ду шуна вай. Вай олуш а ца хилахь, дика дерг де ца олахь, вон дерг ма де ца олахь, Дала Шен вон берш тӀетоссур бу боху. Цундела Дала вай дика цӀе яьккхина хилча, кхидӀа долчу умматашна юкъехь гӀолехь долу уммат ду аьлла Дала билгалдаьккхина хилча, Къуръан чохь ма-аллара, أستعيذ بالله: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. Шу уггар гӀолехь долу уммат дара боху АллахӀ Дала элчан уммат, Делан салам-маршалла хуьлда цунна. ХӀун дара и дикох хилар билгал хьаьнца долу? ВовшахтӀехь дика дерг де олуш дара шу, вовшахтӀехь вон дерг ма де олуш дара шу, АллахӀ Делах тешаш дара шу аьлла. Веза сийлахь Дала Шен боккхачу къинхетамца дӀааьллачунах кхета а кхетта, цунна ойла а йина, Дела реза а вина, оцу Дела реза волчу тӀехь кхалхар лойла вайна. ВовшахтӀехь дезар, дашар лойла вайна. Амин, я АллахӀ. Дала тӀаьхье беркате йойла. والحمد لله رب العالمين.